Wanu wadja harumwa muda mshashi, rilahiki ujumbe wala Nations Unies, waka udja warudjiwa habari, holiho ndeze voti ikao ndo rizitayarishao. Halafu, ngasina ntsihu nne hata ntsanu, ngapvo ujumbe wahe CEI ikao ngo harumwa entsi yahatru. Wantasi waonana ne rais wahe daula, halafu wamweleza enamna emission yahawo ipvirao. Wahundru shabaha sha hwenda Mwali, wende na Ndzuwani, halafu no Ngazidja, waonana ne madhwamana mbali na mbali, ikao ndo washuhulihana hao ne ze habari za zivoti, waonana ne makandida, waonana ne CENI, waonana ne Cour suprême, waonana ne waziri wa ze habari za ndani. Halafu waonana ne hena mndru wakandza waonane naye, mufti, wandru wa société civile. Halafu, e communauté internationale walo hunu ili waelewe ye namna ze ndrongoo zinu zendao, halafu wadjuwa udjitamkwa harumwa omsaada ikao ndo wadjodjuwa waraliye entsi yahatru. Halafu wazonesa pvanu, apvaha inu harumwa conférence de presse, ukaya émission yahawo ipviri ha hawa ndjema, ya raha na nafasi. Wakomori ngwalindao voti za inu rambao transparence harihwa shilanga. Eba wanu wadjeni wa mahora ikilo pvao ngwafikiri namna djari maswala. Yo nde mana wandru wanu, sisi, tsina udjuwa ndrongoo, dzina lahe wandru ikao ndo wadja sha mdjo rongoa dzina lahatru si rawapara. Mana rawapara ndo ukao wadje watunde, halafu ika ngapvo mbapvi hanu waona ukaya ze ndrongoo ziwehe, warisaidie utowa nkosa ili ze ndrongoo zende ndro. Ukaya aghlab ngaronao harumwa ntsi zindrwadjina, ze voti ngazifanyishihao, wandru ikao kwadjaka pvo tasi, halafu wakati ze voti, ze résultats zitolwao, udjuwa mbuka ze voti zende nayi, na ukwadjaka pvo wakati ze voti zakofanywa. Wengeri watsaha wadje, kabla raha ze voti zidjafanyishiha, wakati ze voti zidjokofanyishiha, nena baada heze voti wake apvo hata e processus yontsi pia itimie. Rimtsaha ye mwandzishi jimla wa le kongomanyo la Umoja Mataifa, ritsaha ye mhuu wahe Union Africaine, ritsaha e COMESA, ritsaha e SADC, ritsaha e CEI. Apvaha inu rizambao, CEI wadja, Nations Unies wadja, halafu ngasina habari ya ukaya Union Africaine ngwadjo udja ze ntsihu zidjao naona e COMESA. Marahaba mendji, bwana waziri. Merci. Immédiatement d'éviter l'ingérence, et cetera. Est-ce que ça peut, non, ça peut apparaître comme des menaces ? Non, non, il n'y a pas de menace. Je crois que dans toute mission qui s'organise, qui s'effectue, il y a des termes de référence. Nous avons reçu une mission des Nations Unies il y a quelques jours. Et les termes de référence étaient clairs. Et c'est pas nous qui avons élaboré ces termes de référence, même chose pour la CEI. Et dans les jours qui viennent, nous attendons une mission de l'Union africaine, COMESA. Et je crois que, bon, ces missions vont s'inscrire aussi dans cette dynamique. Éviter l'ingérence, est-ce que c'est pas un peu un mot d'ordre et une manière de les mettre au pas et de limiter leur champ d'action ? Non, non, ils ont la possibilité de se rendre là où ils veulent. Si je prends l'exemple de la CEI, la CEI s'est rendue en juin et à Mohéli et a sillonné au niveau de la Grande Comore. Il n'y avait pas de police, il n'y avait pas de service de sécurité qui les accompagnait en dehors de la protection. Et ils ont réussi à effectuer leur mission sans entrave, sans aucun problème. Donc selon vous, quand ils viendront en tant qu'observateurs ? Absolument. Si vous lisez très bien les communiqués, notamment du ministère des Affaires étrangères, les observateurs, parce qu'ils viennent ici à notre demande, donc ils auront la possibilité de sillonner, de se rendre là où ils voudront. Et nous allons faciliter l'accomplissement de leur mission.